Dibata, man bandu kam kerina kekelengen kami, jumpa ka kita mulihi lako banci radu ras kita mempersiapken dirinta, lako ikut kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Sope denga ipeseh kami renungen enda, mari tetap kita mindo gegeh man Tuhan, arah pertotonta ras kita ertoto. Ibenaken kami erbelas kerna kebenaren KataNdu, Tuhan. Cidahken kuasaNdu ras KesahNdu si Badia si nemani kami, gelah tambah pengangkan kami ras semangat kami i bas makeken KataNdu i bas kegeluhen kami. Endam pertoton ras pengarapen kami i bas Kristus, kami reh ku adep-adepenNdu. Amin. Kata Dibata sebagai palas renungen i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, mari si oge erpalasken Masmur 133, ibenaken ayat 1 seh ku bas ayat 3. Katana bagenda. Keleng ate man senina. Andiko ulina ras senangna, adi kalak si ersenina ersada perarih, bali kap e ras minak wangi si meherga, si icucurken ku takal Harun, maler ku janggutna, maler ku kerahung baju jubahna. Ntah bagi embun i Deleng Hermon, si nusur ku deleng-deleng Sion, i je me Tuhan erpadan mereken pasu-pasuNa, kegeluhen si la erkeri-kerin. Endam Kata Dibata sebagai palas renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Syalom man bandu kam kerina kekelengen kami. Uga beritandu i bas minggu enda? Tentuna luar biasa i bas pengarak-ngarak Tuhan Dibata i bas kegeluhenta. Sebagai tema si seh man banta i bas minggu enda, e me kap, ngerakut kinirsadan bas jabu. Kekelengen ni Tuhan, ngerana kita soal kinirsadan, pasti mesikel kal kita nggeluh damai, rukun, ras pe ncidahken kinirsadan la hanya terjeng i bas jabu. I bas lingkungenta, i bas ingan erdahin, i japa pe kita ringan. Karena kebersamaan itu adalah indah. Kerina mesikel kita nggeluh i bas kedamen ras pe nggeluh ersada i bas si mehuli i bas kegeluhenta. Jadi guna mewujudken si e, tentuna sinen lebe. Sada pesan teks si ibereken man banta erpalasken kitab Masmur 133 enda, gelah menyikapi kegeluhenta kerina anak-anak Dibata. Bagaimana yang harus kita wujudkan? Kai enda harus iayaki nggeluh i adep-adepen Tuhan, gelah tercipta kegeluhen kinirsadan, la hanya di dalam lingkungan sebagai masyarakat, bage pe jemaat, tapi yang utama bisa kita wujudkan dari keluarga kita. Si melatar belakangi perikopta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta enda, emkapen sada hal si perlu si inget i jenda, emkapen i ja bahanta enda merupakan nyanyian ziarah Daud. Setiap setahun sekali, 12 suku kalak Israel, i japa pe ia ringan, mereka akan bertemu, berkumpul dari berbagai-bagai tempat untuk datang ke Bait Allah i Jerusalem, lako banci enda ersembah man Dibata. I bas bage teremna jelma si reh pulung ku Jerusalem, sada hal si idah Daud i jenda emkapen. Uga kalak si bage teremna pulung i bas sada ingan, dengan latar belakang kehidupan yang berbeda, tapi ia pulung alu dem kedamen, ras pe hidup rukun, bersatu hati memuji Tuhan, nehken ende-enden pujin ziarah man Dibata. Malem kel ate Daud ngenensa. E maka i bas kemalemen atena enda, iturikenna uga kalak si reh ndahi Dibata ku Jerusalem. I bas ia pulung kerinana, enda sada hal si idah Daud i jenda, si kin enda diungkapkan dalam satu ungkapan si jadi renungenta i bas perpulungen jabu-jabuta enda. Kalau kita baca di dalam bahasa Indonesia, enda lit kata-kata rukun. Jadi rukun e dalam kamus bahasa Indonesia, rukun adalah baik, tah pe hidup baik, damai, tidak bertengkar, hidup dalam kebersamaan. E maka enda me si iungkapken Daud i bas perikopta enda. Uga kehidupan rukun orang-orang banyak itu yang datang memuji Tuhan, menunjukkan sikap kebersamaan, hidup bersama, ngelakoken perbahanen si mehuli, ras tujuan yang sama untuk datang menyembah Allah. Iungkapkenna i jenda emkapen andiko. Sungguh alangkah baiknya. Malem kel ate. E maka rukun si imaksudken Daud i jenda emkapen kehidupan yang indah dan hebat. Uga kehidupan yang indah dan hebat e, kai dampakna enda me kari si jadi perenungen man banta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu. Saja ngenca lako banci kita berjalan daripada pesan teks enda, mengingatkan kembali bagaimana hebatnya seorang anak-anak Tuhan. Amin pe realita kegeluhen enda berbeda-beda, tapi mereka hidup dalam kerukunan, hidup i bas kiniersadan arih, lako banci mewujudkan sada kebersamaan yang indah. Jadi, kerukunen kegeluhen enda iungkapken Daud i jenda emkapen enda bali ras minak. Hidup rukun e iungkapken Daud i jenda i bas dua kata benda. Sada lebe minak, si peduaken embun. Adi ikataken arah minak enda gambaren kebahagiaan hal si mehuli terwujud, enda banci siidah i bas paksa enda, minak enda labo hanya dipake untuk memasak makanan yang lezat, bergizi, si erguna i bas daging kula. Tapi minak enda ipake i bas sada dahin, baik i bas pengurapan, penangkuhen, ntah pe penahbisan, tapi ipake sebagai obat, sebagai tambar. Lako banci enda minak e si enggo lit rempah-rempahna banci menyembuhkan sakit penyakit i bas paksa enda. Jadi minyak itu media si banci ipakeken untuk kesembuhan, untuk ngelakoken sada dahin si mehuli. Jadi begitu besar dampak minyak yang digambarkan oleh Daud ini, yaitu menyembuhkan penyakit si lit i bas daging kula sekalak jelma. Enda ras pe minak e ipake untuk lambang kinihagan ras pe penetapen dahin i bas sada hal si ibereken man sekalak jelma. Jadi begitu pentingnya, begitu berharganya minyak e. Seh makana uga enda terwujud kerukunen, kebersamaan, kinirsadan i bas sada komunitas, enda sangat berdampak kal gunana. Ras pe si peduaken ipake i jenda emkapen kata embun. Embun i Deleng Hermon. Uga embun enda berdampak ku bas sekelewetna sada lebe, selain ia mbereken suasana sejuk, selain mbereken suasana kesuburen, tapi berdampak man sinuan-sinuan untuk memberikan pertumbuhan. Bagem ibereken Daud i jenda gambaren kinirsadan arih e, gambaren kehidupan rukun itu akan berdampak mereken kesehatan, pertumbuhan, penyejuk udara, penyejuk kehidupan, seh maka banci mbereken sada media pertumbuhan i bas kegeluhen. Jadi kekelengen ni Tuhan, bagem pentingna kal kepeken hidup rukun e. Seh maka dampak daripada kehidupan rukun ntah pe dame ersada arih e, sada lebe akan bisa menyenangkan hati Tuhan ras banci menyenangkan hati manusia. Engkai maka bage? Identitasta sebagai anak-anak Dibata, adi kita banci mewujudkan hidup rukun, pasti akan menyenangkan hati Tuhan i bas kegeluhenta. Sebab i bas kita nggeluh i bas hidup rukun enda, melala hal banci silakoken si sifatna positif i adapen Tuhan. Selain menyenangkan hati Tuhan sebagai sumber kehidupan man banta, kita pe banci menyenangkan kehidupan antar kita manusia. Malem ateta, meriah ukurta. Adi meriah akapndu ukurta nggeluh bas doni enda, tentu sada hal kuakap si erbahanca kesehatenta pe tambah, sukacitata nggeluh i doni enda pe semakin berdampak ku bas kegeluhenta bage pe man kalak si deban. Banci sibayangken kekelengen ni Tuhan. Adi i bas jabu e tercipta suasana rukun, damai, bahagia ersada arih, uga akapndu perasaan sekalak ndehara adi meriah ukurna iban? Uga ka dampak perasaan sekalak perbulangen adi meriah akapna siban? Uga ka anak-anak e adi idahna hubungenta antara bapa ras nande tercipta suasana yang baik, rukun dan damai? Pasti pasti lit dampakna man bana, seh maka i bas jabu e tercipta suasana kerukunan yang menghasilkan, yang berdampak bagi kalak si deban, bage pe i tengah-tengah jabu e. E maka dehndu hidup rukun itu nina hebat betul sekali. Selain enda berdampak menyenangkan hati Tuhan dan manusia, si peduaken emkapen, i bas kita nggeluh rukun ersada arih dame kegeluhenta enda, akan menciptakan dan menghasilkan perbahanen-perbahanen si mehuli i bas kegeluhenta. Tercipta hasilnya i bas kita bage pe kalak si deban, perbahanen si mehuli e akan tercipta dari dampak kegeluhen ersada arih ndai. E maka si peteluken i jenda emkapen, kalau kita hidup rukun, akan berdampak dalam kehidupan kita ntah pe ersada arihta. Akan berdampak nina i bas ayat si peteluken, akan menghasilkan berkat-berkat yang baik, baik bagi bangsa, keluarga, gereja, rumah tanggata ras anak-anakta. Teridah je berkat Tuhan itu mengalir, menjadikan kita berdampak untuk hal yang lebih baik. Jadi adi bage kal dampakna nggeluh ersada arih e si pakeken i bas kegeluhenta, kita menjadikan diri kita, jabuta, i ja kita tading, kita menjadikan hidup kita berarti dan hebat di mata Tuhan dengan kehidupan kiniersadan arih si wujudken kita. Perlu nge si terapken i bas jabuta. Adi sinen i bas minggu enda, si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta ngerakut kiniersadan i bas jabu, enda masih menyangkut ku bas budaya ntah pe sangkep nggeluh i bas kita kalak Karo. Adi sinen i bas pola kekerabaten ntah pe sangkep nggeluh sebagai simbol interaksi i bas kegeluhen kita kalak Karo, mari kita melihat pola kekerabaten kita kalak Karo. Nina lit emkapen, rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden si 12 tambah sada. Mungkin secara garis besar kataken kami, uga kin enda ntah pe kai kin enda si maksud rakut si telu. Rakut si telu enda menyangkut i je senina, sembuyak, e maka kalimbubu ras pe anak beru. Ras pe tutur si waluh e menyangkut me i jenda si pemeren, si paribanen, si pengalon, anak beru, anak beru menteri, anak beru si ngukuri, kalimbubu, puang kalimbubu. Ras kai kin e perkade-kaden si 12? I je me nini, bulang, kempu, bapa, nande, anak, bengkila, bibi, permain, mama, mami, bebere. Ras lit tambah sada nina. E me kap teman meriah. Sentabi man banta adi lit si man pekenan, mari ras ka kita si pekena. Enda mungkin i bas kekerabaten, i bas kita kalak Karo. Enda kerinana la terpisahken sada ras si debanna. Kerina enda ikaitken ku bas hubungen kekerabaten i bas kita kalak Karo. Enda kerina banci iciptaken, la banci enda uga kita ersenina, ersembuyak, e saja ngenca sidahiken. Tapi lit kaitenna uga ka kita mehamat erkalimbubu, uga ka enda metami man anak beru ras si debanna, lit kaitenna kerinana. La banci enda timpang, la banci bene sada, tapi enda sendalinen kerinana. Gelah hubungen kekerabaten i bas kalak Karo enda tercipta kiniersadan arih, kai enda ibutuhken i je. Enda me pola acuanta ndai kai si ikataken Daud enda ndai. Melala erbagena kita nggeluh sebagai kalak Karo enda. Tapi hubungen kekerabaten e menjadikan kita sada ras si debanna si rega-regan, si keleng-kelengen, si tumpak-tumpaken kita nggeluh. La banci enda kita hanya mementingkan dirinta saja. La banci hanya si tungkat-tungkat galuhna, sebab sangkep nggeluh i bas kita kalak Karo alu litna kekerabaten enda ndai meherga siakap sada ras si debanna. Enda me kita ibabai lako banci si renungken enda uga maka hubungen kekerabaten i bas kalak Karo enda terjaga kiniersadanta. Nina ndai i jenda Daud, adi enda jadi sada perayaken kal man banta kerinana, kita enda i bas menciptakan kehidupan kerukunan. Uga kita ncidahken kiniersadan kegeluhen e, berdampak kal kita enda. La hanya untuk menyenangkan hati Tuhan, kita pe dame hubungenta baik sada ras si debanna, ras kita pe banci ndalanken si mehuli, banci kita jadi berkat dan kita menerima berkat Tuhan atas kehidupan kita. E maka perayakenta ke depan, erbage-bage pe situasi kecibal kegeluhenta, cidahken kinirsadan, enteguh persadanta erkiteken kita pe, enteguh persadanta sebagai anak-anak Dibata, akan berdampak ke dalam kekerabatan kita sebagai kalak Karo. Janah pe lit i jenda dua si jadi bahan diskusinta i bas minggu enda. Si pemena, kai si idah i bas budayanta si enggo ngukurken dirina sekalak-sekalak? Penungkunen si nomor sada enda, kami tidak mengklaim, menggiring si bagenda bla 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 ning kami, tapi arah renungen enda akan membukakan pikiran kita, apa yang perlu diperbaiki, kai si enggo enda bergeser nilai-nilaina i bas kekerabatenta sebagai kalak Karo. Mari saling melengkapi kita i bas nomor sada. Si peduaken, kai si banci siban tole gelah meteguh persadan jabu ras gerejanta? Si harus kita lakukan, mewujudkan kerukunan, kinirsadan geluh i bas jabu e, ini sangat penting sekali. I bas kita ngaloken Kata Dibata enda, gereja itu adalah tempat pendidikan yang utama dan yang pertama. Wujudkan kekerabatan e, wujudkan kinirsadan e sebagai pengerakut kinirsadan i bas jabu yang harus kita jalankan, yang harus kita wujudkan kehadirannya di dalam keluarga kita. Ula abaiken enda. Wujudkan kebersamaan kita, wujudkan bangun kinirsadan kita ras Dibata. Adi enggo sibangun kinirsadanta ras Dibata, tentu akan berdampak dalam kekerabatan kita, di dalam keluarga, si erga-ergan kita, kita pada posisi kita masing-masing di dalam menjalankan tugas e i bas jabu e. La banci lang, adi siwujudken kegeluhen rukun, seh maka tercipta keindahan dan kehebatan kita dalam menjalankan tugas kita. E maka malem ateta ndalani kegeluhen enda, wujudkanlah. Bas penungkunen nomor dua enda, mari kita bangun kinirsadan lebe ras Tuhan. Enda jadi palasna, gelah meherga siakap budayanta, kekerabatenta i bas kita kalak Karo, meherga siakap jabuta e, seh maka i bas kita membangun pondasi yang kuat bersama Tuhan akan berdampak hal yang lebih baik lagi di dalam keluarga kita. Enda me si banci ituriken kami arah bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, i ja kurang lebihna sentabi man banta kerina. Mari saling menyempurnakan kita i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta enda. Tuhan Yesus memberkati kita kerina, ras kita ertoto. Sampatindu kami ngertiken ras ndalanken kata enda, Tuhan, gelah arah pemasu-masundu man kami, banci ikuhi kami ras isempurnaken kami bahan perpulungen jabu-jabu enda, gelah sada pemahamen kami untuk iwujudken kami i bas jabu-jabu kami kerina. Enda me pertoton ras pengarapen kami i bas Kristus, kami reh ku lebe-lebendu. Amin.